Azul fell-awen, kunwi daɣen ara ɣ-d-itebɛen akka s ttawil-agi n YouTube, ad wen-nini ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad d-tennfel neɣ ad d-tfeggeḍ fell-awen, ay agdud n Ṛebbi, a Leqbayel yellan yal amkan, axaṭer leslak n Sidi Ṛebbi yettunefk-d yakk i yimdanen merra. Axaṭer Lmasiḥ, mi akken yemmut ɣef umidag, yemmut leqsed akken ad d-icafeɛ taxelqit n Ṛebbi, mi daɣen akken ad yessemṣaleḥ taxelqit n Ṛebbi akked win akken i tt-id-ixelqen, wagi d Baba-tneɣ Ṛebbi. Ihi, ad wen-nini sslam n Ṛebbi fell-awen. Ass-agi daɣen atan uɣaleɣ-d akken ad d-mmeslayeɣ kra yid-wen. Bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ, axaṭer akken kan bdiɣ cennuɣ, cfiɣ xedmeɣ yiwen n ccna akkenni ɣef atmaten tisetmatin i Lmasiḥ. Donc, acḥal bɣiɣ, lukan wejdeɣ i wakken ad tt-id-ɣenniɣ, qqareɣ-as: "Ay atmaten-iw, atmaten n Sidna Ɛisa, ay atmaten-iw, ḥemmleɣ-ken, Ṛebbi yeẓra." Am akken teẓram, ay atmaten, tewwi-d ilaq ad nemyeḥmal gar-aneɣ, axaṭer nesɛa leḥmala n Ṛebbi. Ma yella nettmeslay ɣef leḥmala n Ṛebbi, nekni ur nxeddem ara ayagi, yesɛa ara lmeɛna, yeɛni kullec d lekdeb. Meɛna, ma nesɛa leḥmala, tewwi-d ilaq ad nemyeḥmal yis, tewwi-d ilaq ad nbeggen belli nesɛa leḥmala, yernu nḥemmel s leḥmala-agi mebla ccuruṭ, akken i aɣ-iḥemmel Ṛebbi. Ur iḥemmel ara axaṭer yenna-d ilaq ad tgem akka, ilaq ad tgem akka, meɛna iḥemmel-aɣ akken nella. Tewwi-d ula d nekni ad nḥemmel s leḥmala n Ṛebbi mebla ccerṭ. Donc ass-agi, am akken teẓram ay atmaten, nekni s warraw n Ṛebbi, zemreɣ ad iniɣ yal ass agdud n Ṛebbi yerfed ifassen-is ar igenni, ar yettmeslay yal ass i Ṛebbi. Nettmeslay akked Baba-tneɣ, nessutur-as, nettẓalla, ncennu, nxeddem ayen din n leḥwayeǧ a Baba-tneɣ. Nessawal i Baba-tneɣ. Nessutur i Baba-tneɣ. Ameɛna ass-agi acu bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ahat d ayen ixulfen ayagi, imi ma yella nekni nettmeslay akked Ṛebbi, tewwi-d ilaq ad nerǧu neɣ ad nettraǧu akken Ṛebbi daɣen ad aɣ-d-imeslay, axaṭer ula d netta yebɣa ad aɣ-d-imeslay. Ihi, ass-agi ad neslet jmiɛ i Ṛebbi, axaṭer atan ad aɣ-d-imeslay, yernu s wul-is, yernu s lferḥ akked tezmert yeqwan n Ṛṛuḥ Lqudus. Wagi d yiwen n ccna i d-ifka Ṛṛuḥ Lqudus, anida Ṛebbi yettmeslay-d i wegdud-is. Amek yenna ihi Ṛebbi? Yenna: "A tarwa-inu, a wen-qqareɣ, aẓet-d ɣur-i. Kenwi n Lmasiḥ, acḥal teɛzizem fell-i. Acḥal teɛzizem fell-i, ssneɣ-ken qbel ad d-tlalem. Tayri-w tebded ur teɣli, zdat uɛdaw zuxxeɣ yis-wen. A tarwa-inu, a tarwa-inu, a wen-qqareɣ, aẓet-d ɣur-i. Kenwi n Lmasiḥ, acḥal, acḥal teɛzizem fell-i. Kenwi s Lmasiḥ tumnem, mmi ɛzizen i d-ceggɛeɣ, seddaw leɛnaya-s tettidirem, yid-s tellam i lebda. A tarwa-inu, a tarwa-inu, a wen-qqareɣ, aẓet-d ɣur-i. Kenwi n Lmasiḥ, acḥal teɛzizem fell-i. Ttaset-d ar ɣur-i kul ass, bɣiɣ akken ad taččarem s lhiba akked tissas, ɣef uɛdaw ad tesɣelbem. A tarwa-inu, a tarwa-inu, a wen-qqareɣ, aẓet-d ɣur-i. Kenwi n Lmasiḥ, kenwi n Lmasiḥ, acḥal, acḥal teɛzizem fell-i." Akka ara ken-id-ǧǧeɣ akked teɣri-agi ubabat i tarwa-s, a wen-iniɣ ar tikkelt nniḍen daɣen, ǧǧiɣ-awen lxir akked lehna ɣer tufat.